Chairman lamdang dang Topa hong pian lungdam huai mahmah hi. Halleluiah. Simple mahmah lel ei. Sermon zong pha kei. Ina, amah deihtaka Topa na hong zatsak a lungdam huai Pasian e, tina phatang. Topa na hong zat luatte zong pawlkhat khat bel nawngkai thin maw, chairman khawng. Hei, lungdam e, cidam ina. I biak i Jesu i Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Tunin sanggamte zong kikhawm ina, siakapte zong kikhawm ina, teti hong khan zel ina, lungdam huai ei. Pawlpi pen tunin cidam takin Topan thupha hong pian zan nitak a zin le vaksan lianga khangnote na buluh puai ci diam aw. Bawlung khawng va su ina, Pasian khat a umten khat na ngah ci vaw. Halleluiah, Topan minthanna tang ta hen. I Pasian pen Israelte Pasian hi. Pasian khat bek a om hi. Tu Pasian pen tunina leitung miten tel zo lo uh hi. A tel theih nadin Kha Siangtho in a theisak kei la a thei ngiat lo ding. PhD thuam za 50000 a neite zong, a simte zong thei vet lo hi. A hian Lai Siangtho in bangin theisak dih ci. Kha Siangtho in Jesu Pasian ahihnate theisak bek dih ci a mana, Korintu masa a lian 12 a neu 3 sungah na gen hi. Topan minthanna tang ta hen. Tuma i kisak theihpih hi. Tuma i gualzawhna hi. Tuni a teti hong khankhante hong, a tu Jesu min mah a suan mana teti hong khante hong Pasian hehpihna i phat hi. Tu i Pasian pen, i Pasian nungta ei cih pen bang dia, bang nga nungta hiam? Si a kiu e tho kik ci a e sa tu, tua gengen ai ve. Mite in i Pasian nungta ei ci tek dih uh hi. A nungta pa thei lo dih, koi laitakah teti thei hiam cih leh, Jesu si a kiu a tho kik a tung pai kik pa Kha Siangtho tunin kha tawh ompih ngiat. Leitungah Muslimte Pasian, Sente Pasian, Anis Pasian, tu ciangna Gorama mi a suaphaya Hindute Pasian a hing kik khat beek om lo hi. Muslimte bang Israelte, Judahte na amau i Pasian pen bel, Mohammed ci hi. A Mohammed pen Mohammed dana ei Jesu hong tuahsak. Amau gam na leng ka pai tak amau na thei nai lo hi. En hi laitaka Jesu Pasian ci deih taka lum lianga, kipei lianga, mite huat tongza cianga Topa i pahtawi Pasian pen amau mah laitaka na thei lo lai hi. Tunin Pasian a thei Topa, Topa hong ci khempeuh vantung khuasung tung lo dia, van sunga, vantunga Pa deihna bang bek a gamte tung dih ci Topan minthanna tang ta hen. Tu Pa deihna bang hi khong hiam cih pen tunin a kikup dih ka lunggulh mahmah hi. Tunin ka thugen dih pen the word of God, Pasian thu cih ngiat. Pasian thu bek mah hong gen nuam ing. Leitung pilna siamna tawh pawlkhatte na, a Greek ten tu ci, Hebrew ten tu ci, tua pilpan tu ci, PhD in tu ci, kumpi ten tu ci, ci khawng tampi tak, a ku a ka tampi tak tawh thu gen ta leh, kei pen tu pilna tawh ken Pasian thu gen ngei lo hi. A hiang ka gen sunsunte min thupiasakte ka gen takte zong ka lungsim kisuang tak e. Mite lai-a a gelh peuh, sermon a a gelh peuh ka gen kik tak ciang ken nuamsa lo ve. A hiang tuninah Pasian thu tuninah kikupna tom no khat nei diangah i hunte a tawp kuankuan i ci mawkin a kipan dih. Hi mawk ahi ve ka chairman, sempa pen kheltat mahmah sa. A hiang pakta lel ing e. I vekpi in ding dih ni ngei. Pasian thu cih hi tuninah kong sim nop. Hebru a lian 4 a neu 12. Pasian thu in nungta a, vangliatna nei in, lang nih hiam sangin, namsau sang hiam zaw a, nuntakna le kha ahi zongin, Gu le tang le gu ngekte hi zong khenkhamin pai le ta, lungsim le ngaihsutna khempeuh a thei hi. Ci gamgam e. Khauh gen mahmah hi a gen pa. Kei gen sang a gen, bang e, gen a khauh zaw a gen ahi ve. Tunin hih Lai Siangtho mun ka neu 5 ka sim phial uh hi. A hiang tunin ah neu 5 simin, neu 5 gengenin, neu 5 ngaingai-in, ngai napi-in a khiatna thei lo, en en napi-in mu thei lo, phatphat napi-in a phatpa thei lo tampi tak leitung om hi. Lai Siangtho khat sim, hong sim lai dih hing. Korintu nihna lian 6 a neu 16 le 18 kikalah. Korintu nihna a lian 6 a neu 16, 17, 18 ah. Pasian biakna innpi in milimte tawh bangcin kizom thei dih hiam ci gem uh hi. Bang hang hiam cih leh eite a nungta Pasian biakinnpi i hi hi. Halleluiah. Eite a nungta Pasian biakinnpi i hi hi. Pasian thupiakna in, Pasian thu in, amaute sungah ka teng ding a, amaute sungah ka vak kawikawi ding a, amaute Pasian ka hi ding a, amaute in keima mi ahi ding hi, ci-in a ci hi. Tua ciangin tua mite lakah paikhia un la, a tuamin om un. A siangtho lote na lawng kei un. Note Pasian ka hi hi. Note zong ka tanu ka tapate na hi uh hi, a ci hi. Pasian kammal i simkhak Lai Siangthote Topa in tancin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno ka tong dih ni. Topa Jesu ka Pasian aw, vantung leitung a bawl na hi a, mihingpa hong piang na thu ka thei hak uh hi. A pianna mun Jerusalem na lengah, Bethlehem khua na lengah mite na tel lo uh hi. Sin kigui in thokik mah taleh a nungzuite in gukha hi ci-in tu ciang dongin ah Mate a lian 28 a tawpna tu ciang dong mite in om hi ci-in kigelh lai hi. Hi taleh Topa nangmah a nungta Pasian na hih manin na nuntaknate tunin gen nuam ka hih manin hih laitak hong pai na tate in ah kote gen, kei gen sangah a tel zawk thenin Kha Siangtho tawh nangman thu nong gensak in. Ka kamte zang inla na tate tungah Topa na hoihna nong muhsak ngiat in, Nazareth khuami Jesu na min siangtho a thak na khutah kong ki-ap uh hi. Lungdam ei le na tu kik vua. Minute a tawm theithei hong tawh hong khup lel dih hi. Na cim ma un ah hong ciahsak kei ning ei. Halleluiah. Thuthu kei maw tua zong. Ale Pasian thu cih pen tuni-in ah bang hi khawng hiam cih tak ciang tu Pasian thu mah. Pasian thu, the word of God ci-in Pasian thu pen thu hi mawk hi vaw. Na tate uh lum vua un cih na sawl a uh zong tu thu ahi ve. Tu thu sungah Topa in na paunate uh zongin, na gamtatnate uh zongin, an ne vua uh, an na nek uh, na gilkial uh, ci-a i kisawl thu na leng tu sungah Topa in thu a nei hi. I Pasian pen a tangzai mahmah Pasian ahi hi. Tua man tu thu sungah a nungta ngiat Pasian ahi a. Tua man tuni-in ah, hih thute ka ngaihsut tak ciang hih Pasian thu pen vangliat nungta ngiat, vangliatna nei ngiat. A lang ni hiam sam, namsau cih pen nidang a namsau a kizang ahi ve. Tu laitak a gal hiam ka cih pen namsau bang hi lo. Nungci bang bek zong hi lo. Huih tawh lenga gas tawh na leng a kikap. Mi a si thei. Tua ciang a vangliatna a nei. Dynamite. Pentecost in a Kha Siangtho hong kibuat takteh a vangliatna pen dynamite tawh kigenteh hi. Dynamite cih pen suang na leng dehtak gawi kham ziahziah thei. A cihna hi a tun vangliatna a nei Pasian thu ahi hi. Nuntakna nei bek tham loin kha ahi zong guh le tangte, guh ngekte khenkhamin pailetin lungsim ngaihsutna le lungsim ngaihsutna le i hanciamna khempeuh, i ngaihsut tawmna khempeuh, ngaihsun dia i gel, i ngaihsun nai lo na leng a thei Pasian hi ve aw. Topa'n minthanna tang ta hen. Tu Pasian hi ve aw, tuni a biak. Hong ompih cihcih tupa hi ei. Denin Sia Dam in khana sem cihcih ven maw. Thupi sang ei, tu in khana sem pen. Kei bel a kimawl ma-in le ni khat bel ka thunget tan na hel ing in. Khangnote, i kimawl takte zo nuam i hi ve. I zawh tak, i lelh kei le zo di i hih cianga a zo dia ken thu ngen e. Ina Pasian ka den bel, papi, A-team te bel, A-team te bel ko khup ka sawm ko, zawh ka sawm ko ci ven maw. Tu bang dan hi tuan lo va, deih tak i zawh teitei na dia, kha thu sa thu a deih taka kalsuan Topa nung dihte hi hang. Tua man tuni in laitak a Lai Siangtho i et takte a kipat cin thu om hi ci pah a malam hi ve aw. Tu pen, thu pen Pasian tawh om khawm a, thu pen Pasian ahi ci suk a. Thu pen, tuni in ah, thu pen mihing bang pian tak cianga, a thu i pa pen bang. Mihing, a thu mihing bang piang, tu mihing bang piang pa pen bang, thu ahi ve. A yang thu pen Pasian sia cianga, Pasian tapa ka ci ahi ve. Te mihing tapa, thu pen mihing hong suah tak cianga. Mihing hong suah takte, mihing pa pen thu hi in, thu pen Pasian a za Pasian ta kici in. Mihing hong suah tak ciang, mihing tapa kici leuleu ve i Pasian pen. Mihing hong suah ciang, mihing tapa kici ve. Hih thuthukte ka ngaihsut lamdang a sa mahmah ka hi ve. Thu in a, a kipat ciang thu pen thu Pasian in. Thu mi bang piang in a. Tu mi bang piang pen ei theihna Jesu i pa maw. Tu Jesu i pa pen thu ahi ve. Thu a kici pen vangliatna nei. Dynamite sang vangliatna nei zaw tu thu hi. Mi bang piang kei le pen amah vangliatna tawh a om om khat ahi. Kuamah a muh theih zong hi lo. So bang hia vantung mite thum peuh, nih peuh, khat peuh kilang. Tu zong Pasian ahihna tawh kilang hi tuan lo. A yang tuni in ah hih thu pen tuni in ah, thu pen Pasian mihing bang pian tak cianga, mihing tapa kici a. Nang, mihing tapa kici pen Joseph le Mary sungah hong suah takte mihing tapa a kici hi loin, mihing bang pian takte mihing tapa kici hi ve. Mary in a pai mana mihing tapa a kici hi lo. Joseph tawh a kiteng a ta hong nei hi lo ahih cianga. Tute ta ahi lo, ahih man mihing tapa a kicihna pen mihing suakna pan mihing tapa hi ziau lel hi. Topa in minthanna tang ta hen. Hih thu pen tuni in ah lamdang mahmah in ka lungsim sungah hong om in ah, leitungah i buaipih pen thu ahi ve. Hia Sun Nu te khawng tu laitaka, Sia Do Khup te khawng, Sia Lang Nu te khawng zan nitak ko kithuaina. Vaiba tawh a buaipih a thu ahi ve, thu te te taka kap ziahziah maw. Thu bek hi a buaipih. Leitungah gal nasataka kidona uh. Vui le tang tawh, vutkhu vaikhu a bang hia a siatna uh khempeuh thu tawh hi. A ya kilemna uh zong thu mah tawh kilem ziau. A tawpna tawh kilem in, kilemna bawl thu tawh kilem ziau hi ve aw. Thu thukpi tak mai leitungah Topa ama pilna tawh leitungah Topa hong koihkhawm hi. Na nuntak na ngaihsutsutna zong i ngaihsutna i lian a neu om tek e, naupang hi zong. Tu tawh, tu zong i thu i ngaihsutna pen tu thu mah hi. Bang pan hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai hi a, tu Pasian kiang hong pai na thu ngaihsutsut uh a picin tak cianga na uk khat uh, na sepnop khat uh, sumbawlna ahi zongin, hauhna ahi zong, pilna ahi zong, thu tawh i ngaihsut a, i gelna khempeuh Pasian tawh a ton den ahih lam i theih dingin tuni in ah a telsiam Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih thu sungah Topa in ah nasatakin ah vangliatna koih hi. Tua man amah pen thu hi ngiat ahih man i Pasian pen tuni in Lai Siangtho na om kei leh pen bel a Pasian om in, Ta om in, Tapa om in cih khawng, a tuamtuam om in cih khawng in ah a kibuai thei mah hi. A yang leitung mite in ah Pasian pilna tawh hih thuthukte i theih kei leh leitung pilna tawh a kisen sin thei khat beek om lo hi. Tua man tuni-in ah Pasian Abraham tungah, Abraham kiangah amah sam tuamin, teel tuamin Pasian in ah tuamkoih hi. A tuamkoih takteh Pasian thu ama tungah tun takteh, Abraham aw, Abiahang aw ci ve ang, eite in Abiahang ci ngem ngam ang, Abraham ahi ve a tungah a min pen. Abraham aw, nang pen na behte, na sanggamte, na nu na pa, na pianna, na khua na tui, u le naute lak pan na paikhia ding hi. Nang pen mi lianin, nam lianin kong bawl ding a, mi thupi takin kong bawl ding hi. Thupha kong pia ding a, nam lian kong bawl ding a, thupha kong pia ding hi. Na min kong liansak ding hi. Thupha na piakte in thupha ngah ding a, na samsiat a le samsiatna ngah ding hi. Ci-in Topa in a sap takteh Pasian thu, the word of God, ama tung hong tung hi. Hong tun takteh aman theitel sinsen ahih manin ah, a innkuanpih, a beh a phung, a pa, u le nau, khua le tui nusia in ah, Ur khua panin hong paikhia a, Pasian sap loh a sanggampa ta Lot tawh hong tonkhawm hi. Hong samkhia hi. Hong sap ciangin ah, Pasian thupha na ngah, mi nam lian kong bawl ding a, na vanglian ding hi, thupha kong pia ci mah ta leh, Ur pan a paikhia khit tak ciangin ah koi lai hong tung hiam cih leh, Moreh tawsa nuai hong tung in ah, hong tun takteh Kanaan mite hon pawlkhat na om lai, na om lai manin ah, amah zong lau sim pian teci na om hi. Takteh a zi pen hoih mahmah ahih manin ah, a zi hangin ah, kei hong kithatlum kha ding ci-in ah, a zi pen ka sanggamnu ci-in ah, Pharaoh in ah a zi dingin la in ah, a mang sungah gawtna nasiatak hong tun takteh, a yang Pasian maipha ngah man Abraham in ah, Pharaoh in ah, tuute, keelte, bawngte zongin, kalau ahi zongin ah, tampi tak na pia hi. A yang a mang sungah a zi dia a lak Abraham zi pen a inn sungah tun takteh gawtna nasiatak hong tung, amen, bang dia nang kei hong khem na hiam? Hih na zi hi lo hiam? Bang dia ka naunu ci na hiam? Hih mah hi, ka nau hi, ka sanggam, ka pa, ko ka pa uh a ki-unau hi. Ka nu a kibang lo hi cih dan khat dang na gen e. Tua ciangin ah sum tampi tak le neihsa tampi tak pia hi. Tuni Abraham hi pianzia ka ngaihsut tak ciangin, nang pen nam lian kong bawl ding a, mi khempeuh pa na hi ding a. Tua man tunin na min pen Abram pan Abraham na hi ding hi. Na zi zong Sarai hi nawn lo in ah Sarah hi ding hi. Bang hang, a khiatna pen mi namte nu kici ding hi ci-in ah thupha pia hi. Topa thu hong tung leuleu in ah, Abraham aw, nang pen thupha kong pia ding a, lau kei in. Na lianpi tak nang tung sem ding hi. Na tan thupi mahmah ding hi a ci. Topa, ken ta nei lo hi. Ken in bang bawlsak thei niam ci teh. Ka inn luah ding pa pen Damaska mi, te khat in ka inn luah ding hi lel hi a cih tak ciangin ah, hi lo hi, na sungah piang tektek in na inn luah ding hi. En in, vantung ensak in, aksi na sim thei hiam? Aksi zan tam ding hi. Sehnel zan tate tam ding hi, ci hi. Tua ciangin theihsa mah bang Abraham in ah Pasian thu upcih taka um ahih man tu laitakah amah in ah vantung mite va pai in ah ta nei ding va gen a, ta hong nei hi ci ning ei. Ta hong nei in ah, a ta pen amah zong Pasian in ah thupha pia, na suan na khak kicing mahmah ding a, vantungah aksi sehnel zah pha ding ci-a a gen takteh, hih pen kei ngaihsut theih khat om ding ve aw. A zi zong kei lah ka kum teekta ing a, nang la teekta na hih takteh, na zi ding in ah ka nasemnu Hagar tawh lumkhawm in cin, la Hagar pia, a zi ding in a piak takteh ta nei in, Ishmael ta hong nei hi. Ishmael hong neih tak ciangin ah, hong leh thangin ah, na sunga piang in ah, na gamluah ding cih manin ah, Isaac hong piang hi ci ziau ning ei. Tunin Isaac pen hong khangto in ah, hong khanto takteh, a biang tungah Pasian thu hong tung leuleu hi. The word of God maw, Pasian thu hong tung leuleu hi. Tapa khat na neihsun tawh Moriah tangah pai inla, mual ah pai inla, kei meihal biakpiakna nong pia ding ci hi. Tunin sanggamte, i Pasian pen a lamdang Pasian hi lo in ah, ei a dia hong deihsak mahmah Pasian hi. A hiang en i upna, a biang in ah, a hopipa tel sinsen ahih cianga, Pasian a aw hi, Pasian hi cih thei ahih manin, na khempeuh piangsakpa ama din sia khat bek gel ngei lo cih thei manin ah, va zui in ah, a ta tawh pai in ah, ni thum pai in ah, a nasemte nih tawh la tungah, a vante ten in ah va pai uh hi. Mual a et toh takteh, ni thum pai hi ta, mual a et toh takteh, Moriah mual mun, ko biakpiakna ka va pia ding vua, ci-in ah a nasemte kiangah, hiah na om un, cidamtakin kong ciah kik ding uh ci hi. Isaac in lah, Pa, nidangin i pai takteh ganhing paipih veng, tun i ganhing ding koi om ding hiam ci-in dong ciauciau hi leh ka lawm e. Mei le temta khawng la om in ah, i gan ding e leh Pa cih takteh, a mun takteh Topa nong sik ding hi ci. Halleluiah. A mun takteh Topa nong sik ding hi ci. Tu laitak na tate uh khat meihal biakna pia ding khawngin Topa nong ngen hi leh bel, hai zui kha leng, hai hong kisa lua inteh, Pasian tung ngen lo ding ci ding. A hiang Pasian a hopipa, a thupiapa pen a man tel sinsen ahih man, lau vet lo in ah Topa thu na mang hi. Sanggamte, hihte ka ngaihsut in ah Pasian thu thukpi tak mai tuni in ah a biang in a puak pen a Pasian tel mahmah hi. Tunin nang ei mahmah zong Topa hopihna hoih taka i san ding lunggulh mahmah hi. Mite gensawna Pasian thei dingin Topa in deih lo hi. Nangmah tawh nisima kio dingin, nangmah tawh Topa thu dong dingin, Topa thu na tungah hong tung den ding Topa in deih hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tunin i Topa thu pen tunin ah hih bang dan hong pai toto ciangin ah Pasian i lunggulh, Pasian i tupna pen i lungsim khempeuh, i kha khempeuh, i pilna khempeuh, i hoih, i hatna khempeuh tawh Topa i ding, Topa nong deih ahi mawk ve. Tapa, na tate uh, tu laitaka na ta uh pen uh, ahi zong na ta naupang pen na leng uh, Pasian biak nadingin go ding ci leh haksa mahmah ding. Ahi hang Abraham in ah a hopipa tel sinsen ahih manin bangmah, a hopipa adingin bangmah it khat beek nei lo hi. It nei lo manin ah Topa in ah a sik ding thei ahih man tuni-in ah a tapa pian ah Topa in ei hong sik hi cih tuni-in thusuak i nei hi. Tua ciang Pasian in ah Sodom le Gomorrah hal ding a pai laitak amah pen Pasian tawh kiho den, thusim nei den ahih manin ah, thei gige manin ah Sodom le Gomorrah adingin zong Topa mai-ah a zu khan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in eite zong mite mai le Mite kikal, Pasian le mite kikal ah a zu khan thei zah khop dia Pasian tawh a kiholim ding Topa in hong deih. A zu khan cih omzia pen i kingap kei leh a zu a kikhan khol lo ahi ve, taktak a. A zu khan cih pen, bang hiam, hong kipelsak thei ding ahih kei leh a nem deuh a thu hong khensak ding ahih kei dan ahi ve. Va pai in a zu khan ding Topa mai-ah tuni-in ah va pai a. I theihsa mah bangin ah vantung mite Lot inn ah hong lut takteh a teek, a ham, a moi in ah vantung mite delh in ah Lot inn ah na lut hi. A lut ciang Pasian in ah amau hong pusuah un, ko gite ko bang bawl nuam ci-in ah, ahih takteh Pasian phal lo in ah a mit tawsak in ah a paina zong thei lo hi. Tuni-in tu kikal a tawm kha ka deih khat om ah, hiah no na suahtakna na tai dih uh hi. Hih khua sungah na tanau uh, na mak dih uh a na neihsa om nam, na sanggamte om nam cih pen tuni-in thuk mahmah sa ing. Hih lei pen Sodom le Gomorrah mah bang hun khat takteh a kihal dih hi. I sanggamte, i pianpih laizomte, i meltheihte a suahtak theihna in nasiatakin tuni-in pansan i lak hun mahmah hi. Tua man tuni-in sanggamte aw, leitungah Pasian in hong nuntaksak pen a mangthangte a zong dia Topa in hong nuntaksak ahi hi. Ama thu mang ngiat dia hong nuntaksak hi. Tuni-in ah sum pek khat pek nih, mu khat mat khat i neih, gam mial a dia piak, mite huhna i neihsa tawh mite huhnate zongin kha mangthangte veina sum le pai i khiatte zongin i thungetnate zong Topa ni khat ni takteh manphasak mahmah dih hi. Tua man tuni-in ah hihte thupi ka sa mahmah a. Tua man tuni hih laitakah Korintu sung i et tak ciangin ah bangteng gen hiam, a tawp kuan hi ziau lel ing. Pasian biakinnpi le milimte tawh bangci-in kizom hiam cih pen nidang a ken a muakmuaksak kha e. Hih Lai Siangtho khawng Pasian biakinn le milimte bangci dan kizom dih hiam, bang hang kizom diam ci-in ah a dotna a om takteh, Pasian biakinnpi pen a nuai a sukte, eite pen Pasian biakinnpite hi hang. Eite pen fellowship maimai, upna lamah zong tua ci-a lenglawn maimai dia Topa hong deih lo hi. Na le muh khatvei nin guai ta, hih laitakah mi khat in pastor-te pen a lamte na le muh lamin a lam a cih bang na, lu muh zi lam peuh, na le muh dan peuh a om dingin Topa in hong deih lo hi. Tua man tuni-in ah, no eite pen Pasian tenna biakinnpi siangtho i hih a leh, a siangtho taka om dingin Topa in hong deih a, hiah a nuai a suk takteh, tua mi lak pan paikhia unla, a tuamin na om, a siangtho lonate lawng kei un. Note pen ka tate, ka tanu, ka tapate na hi ding uh ci hi. Pasian tanu tapate i hih manin ah, tuni-in Topa in ah hih leitung mite lakah paikhia un ci-a, leitung mite lakah a kipaikhia thei hi lo hi. A hiang i nuntakna ah, nisim nuntakna ah, kampauna ah, nek le dawn ah, i gamtatna ah, leitung mite bang dan a om dingin Topa in hong deih lo hi cih pen tuni-in ah hih Abraham a sapkhak mah bangin Topa in eite a siangthona munah hong sapkhak ahi, Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in Topa thu, Topa thu pen nang bang tanvei Topa tawh kiho ni hiam, hiah Sia Dam bel Topa in hong hopih cih khawng nei ven maw? Tua dan mah Topa hopihna la thupi tak na neih kei leh, na biakpiaknate, Khristian neihnate, na thungetnate pen a muak na pia hi ve. Topa in a aw tawh hong hopih a, kamsang dan hong hih loh vang, nang Pasian kiang thu ngen ngen lecin, nang a dia Mangte pal confidence dia maw, lungnopna, hih hi ci-a a phi Topa in hong pia teitei hi. Tua man tuni-in Topa sungah a nungta eite pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi a, Lai Siangtho ten la zong tawh i sa a, Pasian thu pen na paina lampi le na paina lampi a dia khuavak hi, hi ci lai hi. Tunin Pasian thu, thu tungah nungta, deihtakah Topa sungah tha lak ding ka deih mahmah hi. Pasian a nungta mah bang eite a nungta ding Topa nong deih hi. Tua man tunin eite pen leitung mite tawh kikhenkhan a tuam a i om theih loh hang, tunin i biakpiakna ah, i thungetna ah, nek le dawn ah, silh le ten ah, Topa mite tawh kibang lo ding Topa nong deihte hang, Topa minthanna tang ta hen. I lungsim i kipuah siang cih thadaina, nupite in zong, papite in puan siang sitset i silh tak ciangin tun nakpi taka vang nei. Puan na kilawmpih mahmah, a hoih tawh na kizem laitakin, hoih na kisak laitakin zong mite mai-ah lah dih pen, mite mai-ah pai dih pen kilungiang khol lo hi. Ahi hangin ngaknute khawng tangval na ngaih mahmah khawng pai ding no, a nin biaibuai khawng banga puansia ahih keh nasia puan khawng na ding thengthang lo, i maizum mahmah se e. Hong it taktak, hong it taktak le hong it taktak ten lah i puansilh hi lo dan hi napi in maw? Tua bang dan i lungsim, i pumpi a pualam a sunglam Topa mai-ah kipuah sianga om theih ding tuni-in-ah hih ka lunggulh mahmah hi. Tua man tuni-in hih laitakah a tawpna hiah Pasian kammal a kici pen tuni-in-ah nang Pasian thu a cih pen na tungah bangtan hong tung hiam? Pasian sawl bang hia, kamsangte bangin-ah kamsanna liang na neih loh hang, hih Pasian kammal bangzah vei na sim na? Hih sungah denin-ah hia Sia Kap ci diam hong tetia hong khanna, Marka lian 15 neu 16 sungah a gen bangmah in, damlote tungah khut nga unla, Topan damna pia ding ci a. Tua bangmah Lai Siangtho ah Pasian kammal bang ahih takteh damna ngah hi. Cina na vua le pawlpi upate sam unla, sathau siangtho zut leu cin, a cina bek dam lo in a mawhna na leng mai ding ci zah ciangin-ah Lai Siangtho a muh hong piak. Tu kammalte zang siam ding Topan thupha hong pia ta hen. Pasian kammal a duh mahmah ding, Pasian kammal a zang siam ding, Pasian kammal pen galhiam tawh a kibang hi. Bang cil Pasian thu in thupi a, nuntakna nei a, vangliatna nei a, langnih a hiam namsau sangah a hiam zaw hi. Guh le tang, guh ngek dongin khenkham pai le tin, lungsim le a ngaihsutna khempeuh a thei hi, ci hi. Hih Pasian thu pen i simsim takteh, a tawpna takteh Topan hih sungah gualzawhna tampi tak hong pia hi. Ningkum khat, ningkum khat bang suak phial in cin, ka siantuang pen sangkah la ut lo. Inn sungah ut bak kimawl ut ahih cianga Lai Siangtho tang khat ka tang nin inn simah lot ngahsak, cisaksak. A tawpna takteh sangkah hong ut, lai hong thei mawk ahi ve. Tua lai, tu laitak tuk tuak in ah hia, Pa Thang Lian Khup tapa Sang Sang zong, ko zong Lai Siangtho ka lot ngahsak tun ka simsak uh in ah, lai pen a pil pen peuh hong suak ci ve aw. Pasian thu in nungta in, vangliatna nei in, a langnih a hiam namsau sang hiam zaw a, guh le tang, guh ngek dongin khenkham thei in, ci liang hi aw. Ngaihsutna le i geelna le ngaihsutna khempeuh a thei hi. Ci ngaungau in pen thuksa mahmah hi. Sanggamte aw, a biangte, tanglai, bang hia, Noah-te ahi zongin, Paul-te ahi zong ci ning ei. A gal, ei mai-a paisa gal hangsan khempeuhte in Pasian thu a tung uh a tun takteh hangsan takin gualzawhna hong la zel uh hi. Pasian thu a sung uh a lut mateng, Pasian in thu a piak mateng, amau zong hangsan tuan lo hi. Peter-te bang i et takteh ngaihsun dih ve uh a, Topa Jesu kiman, amah zong inn pua om in ah, hei, Nang pen Galilee mite tawh kipawl lo ci. Ei, ken thei keng, ken tupa thei keng ci. Nang pen huan sungah na om lai-in ah Jesu te kiangah om, Jesu kiangah omte, ken tupa thei keng ci nial e. Pentecost na Kha Siangtho hong kibuat tak cianga numei sia na leng a kihta pan na thau Jesu pen Pasian Topa Khrist suaksak hi ci-in ah na thau ci ngam hi. Topa in minthanna tang ta hen. Pasian thu na tungah om a, Pasian thu tawh na nuntak mateng na nasepna i kalsuanna pen bangmah lawhcing ngei lo ding hi hang. A piangthaksa i zong vantung a tung ding zong leitung mahmah zong a tuni-in ah leitung thupha i ngah theih nadingin, vantung thupha i ngah theih nadingin Pasian thu tawh nungta ngiat dingin tuni-in Topa in hong deih pawlpite hi hang. Tua man Lai Siangtho sim, thungen lo pawlpi peuh, Lai Siangtho sim lo pawlpi peuh, Topa tawh kizopna thupisak lo pawlpi peuh i khak ding a lauhuai mah, tute pawlpi si kici hi. Pawlpi nungta ahih leh Pasian tawh kizom, Pasian sungah lungdam, thunget hat, Lai Siangtho sim hat, Topa thu sungah nuamsa ngiat. Ni a tum zongah biakinn sungah tutu nuam. Thugen a sau zongah ning vet lo. Ci phial ning maw? Gen gen. Thu gen gen leh, teti khan sawt ta leh, gen siam ta leh, gen siam ta kei leh, lungdam lel. A leh lamah teti hong khan gawp zongin lungdam lel dia Topa'n hong deih ve aw eite. A tawntung na lungdam thu ngen tawntung Pasian hong hehpihna phat hun cih ngaungau hi mawk hi. Topa'n hong sawlnate pen thuk mahmah hi. Tunin note pen bangci a ninte tawh kisukha kei unla, a siangtho a tuamah na om unla. Note pen ka tanu, ka tapate kong ci dih a ci ngaungau hi aw. I Pasian, halleluiah. A tanu, a tapate, Pasian tanu tapate kong muh ciangin ah ka lungdam mahmah hi. Tunin Topa'n i thugente, Pasian kammal thusukte khempeuh, i genkhakna khempeuhte Topa'n i tanchin thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship te hong kahto unla, tunin sacrament tawh kisai i kalsuan ta dih.